Ich bin in dem Kampf. Ah, wegen die Ghule. Ah! Ich hab en Herzinfarkt. Ich lass mer mei Herz außernemmen. Da oben is noch einer. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Also wie du siehst, wir müssen noch etwas machen in der Zukunft. Wir müssen mehr Charakterpflege betreiben. In der fernen Zukunft. Ich glaub, jetzt könne mer. Okay. Wir gehen jetzt ein bissel Müll einsammeln. Wart ein bissel. Ich hab e Idee. Da haben wir schon ausgekramt, gell? Ja. Müssen wir jetzt ein bissel improvisieren. Keine Ahnung, was das für Scheiß ist. Na klar, uns fehlt Kleber. Wie soll's auch anders sein? Ja, bitte, irgendwo wird wohl Kleber umetum liegen. Sie brauchen Kleber? Scheiß drauf, Ihr Spiel gibt es Ihnen nicht. So. Haben wir auch schon alles ausgekramt, glaub ich. Ein bissel mehr Charakterpflege betreiben. Den Hund, der Hund nutzt uns nix, wenn wir den mitnehmen. Mit dem Hund haben wir nur Probleme, weitaus mehr Probleme. Na, mir fehlt Kleber. Jetzt schau ich mal nur grad, was wir alles brauchen können. Die tun wir mal weg. Scheiße. Is nur gut, dass uns das alles net das gibt, was ma eigentlich brauchen. 56er Schaden. Wart amal. Wart amal. Da Schas is, dass uns das alles net das gibt, was ma eigentlich brauchen könnten. Hammer a weg. Im Prinzip sind wir die Gearschten, weil wir eigentlich Kleber benötigen würden, ihn aber nicht haben. Jetzt stellt sich nur die große Frage, wie machen wir das in der Zukunft? Na bitte. Prinzipatorisch hammer alles, aber nur net das, was ma brauchen. Ja. Inklusive einer scheiß Bewaffnung. Wart amal, wir haben ja a bissel Klargeld, oder? Ja, ein bisschen ein Kleingeld hätten wir ja. Ach so, das is wieder irgendein Mod. Ich mein, schaut zwar geil aus, aber bringt uns nix. Es bringt uns alles nix. Und das Einzige, was uns was bringen würde, wäre Waffenschaden. Da, du Gurken. Wolfgang verrottet in der Hölle und ich kann ruhig schlafen. Danke. Gern geschehen. Brauchst du irgendwas? Klar, ich schau's mir an. Alles Bergungsgut, aber kein Schrott. Wart amal. Weg damit. Weg damit. Gehen wir mal einkaufen. Vielleicht Blei brauchen wir. Blei? Na. Armee, ballistische Faser können wir brauchen. Siehst du, das ist das erste Mal, dass ich so halbwegs mal mit ein bissel schauen, was brauch ich, was nicht, einkaufen geh. Weil vorher war mir das eigentlich relativ blunzen. Nehmen wir mit. Superkleber, sehr gut. Okay, hat sie da noch irgendwas dabei? Ah, die is schun teuer. Bist du deppert. Puh. Ich würd's aber nicht alles ausschmeißen. Das ist ja mein nächstes Problem, was ich hab. Hast du vielleicht irgendeine gescheite Waffen, Madame? Nö, gell? Na, du hast den gleichen Scheiß, den ich auch hab. Wie viel kann? 183, du kannst mir was da. Ja, mehr hab ich aber nicht. Egal. Nehmen wir mal an. Ah Gott. Das müsste ich stehlen. Später. Wenn ich die Trudy momentan oder Weil normalerweise huckt da in diesem kleinen Gewässer, huckt immer ein bissel normalerweise eine kleine Mücke. Was erhöhen wir jetzt? Erhöhen wir den Waffenschaden? Ich würd sagen, wir erhöhen den Waffenschaden, oder? Ja, sicher. Ja, wir müssen da anfangen irgendwie. Warte mal kurz. Ich möcht was anderes probieren. Ich bin ja nicht so. Wir haben ja da normalerweise irgendwo. Sag, haben wir gar nichts mehr in die Siedlungen? Uns nützt da nicht einmal was die Rüstung, die Power-Rüstung, die nutzt uns ja momentan auch nicht viel, eigentlich. Wenn wir uns ehrlich sind. Du trägst zu viel und kannst nicht rennen. Naja. Warte ein bissel, wie viel? 3 Kilo wiegen wir zu viel. Da werden wir das anders machen. So. Ein Kochherd haben wir gehabt. Ja, ich weiß, für normal hab ich gesagt, ich reis diesmal nicht unbedingt viel herum. Aber du hast ja grad gesehen, wir haben eine draufgekriegt. Und genau deswegen mach ich den Scheiß auch. Ich hab nicht einmal Kleber, das zipft mir erst da. Warte mal. Da haben wir alles rausgenommen, gell? Ja. Wurscht, dann müssen wir uns jetzt mal um einen Charakter kümmern. Hilft nix. Da musst du mit durch und ich durch. Also wir sitzen gemeinsam im selben Boot, wenn du das so sehen willst. Gell? Jo. Mal später dann, wenn wir in den Überlebensmodus schalten, können wir keine Schnellreise mehr machen. Da müssen wir dann eher ein bissel die Reisen planen, die wir machen. Okay. Warte mal, jetzt möcht ich was ausprobieren. Sag, bin ich so deppert oder tu ich nur so dumm? Hab jetzt in Kleber hab jetzt alles ausgekaut, gell? Na sicher hab jetzt alles ausgekaut. Ich bin so ein Trottel, ein verblödeter. Keine Ahnung, was ich da jetzt gemacht hab, is mir eigentlich auch wurscht. So. Nur mal da durchschauen. 37, 37. 87, okay, die braucht aber zu lang. 46. Das ist nur die große Frage. Warte mal ganz kurz. Dirndl, versteck dich da mal bitte. Net, dass wir jetzt überrannt werden, das will ich net. Wann is denn da wieder so weit? Level 50. Bist du deppert? Also auf gut Deutsch gesagt heißt das, Kenny, jetzt überleg dir ganz gut, was du leveln willst, weil ansonsten hast du eh keine Meter mehr. Klingt gut, is aber jetzt momentan nutzlos. Das heißt, es gibt für uns nur mehr diese Möglichkeit. Und du siehst, wann wir die leveln können. Also die Abstände zwischen werden immer größer. Und genau deswegen hab ich die Motte mit eingenommen in das Ganze, weil's eben etwaig ein klein wenig herausfordernder wird. Ja. Wir benötigen Schaden, also müssen wir auch in den Schaden investieren. Das heißt für uns, wir suchen uns jetzt da 72. 72? Ernsthaft? Die tun wir dabei weg. Die halten wir uns. Weg. Ja, Nuka, ich habe dich gehört. Braucht man das? Braucht man nicht. Automatik braucht man dabei nicht. Pistole, die halten wir uns. Dass ich mal auf sowas schau. 86, 86. Weißt du was? In die Automatik haben wir nie was investiert. Wir halten uns die. Die halten wir uns. Weg. 102. Wow. Jagdgewehr weg. Is da jetzt irgendwas? Nö. Werden jetzt ein bissel an Schrott mitnehmen. Reisen nochmal dort zurück. Ja, Mädel, tut mir leid, du musst heit a bissel herhalten. Was hammer denn jetzt? Bist du deppert, Schatz? Weißt was? Passt, das gfallt mir dabei. Das schauen wir uns, ja, das schauen wir uns später durch. Wart amal. Wo haben wir jetzt investiert? Im Gewehr und in den Maschinen. In den... Ja, das könnt ma eigentlich brauchen. Wir haben jetzt in der Skill-Tabelle gemacht, Tabelle in Revolver. Pistolen verursachen 40 % mehr Schaden und Angriffe mit nicht-automatischen Pistolen haben eine Chance, Gegner zu entwaffnen. Okay. Und die Gewehre haben wir gemacht, gell? Gewehrschütze, okay. Da ist ja noch was. Ja, aber nix, was unbedingt an unsern Schaden drankommt, was wir jetzt grad machen. BZW, was der den besser macht. Nicht unbedingt. Ich pack jetzt mal ein bissel was ein. Ah, da ist Kupfer drin, deswegen. Jetzt da mal ein bissel was einpacken. Mach mal. Glasfaser vielleicht. Alu. Da packen wir uns vier ein. Keramik packen wir uns ein bissel was ein. Die drei Kameras, die Keramik. Klebeband hätten wir eh auch da. Knochen. Zahnräder, die werden wir auf alle Fälle jetzt mal brauchen. Schaltkreise. Kupfer, Kühlmittel, Lappen, Leder, bla bla. Bla bla bla, bla bla bla. Ich hoff, ich nehm das Richtige mit. Holz und Schrauben. Also wie du siehst, wir müssen zuerst ein bissel am Charakter schrauben und basteln, bevor wir eigentlich irgendwas anderes machen können. Öl, Feder, Stahl nehmen wir mit. Die drei Superkleber nehmen wir mit. Vielleicht können wir doch noch was retten heut. Und dann probieren wir's in der nächsten Aufnahme noch einmal. Wie heißt ein altes Sprichwort? Aufgeben tu ich einen Brief. Okay. So, Mädchen, zurück. Bist du deppert, 1 Stunde 3? Na ja, gut. Ja, uns da ein bissel verstecken. Weil ich hab so das dumpfe Gefühl, da in Fallout und in Cyberpunk werden wir die Charaktere so ein bissel auf Assassine aufbauen. Okay. Und wie du siehst, Mirko, das ist nämlich das Besondere an dieser Mod. Du hast, wenn du also zum Beispiel zum verlängerten Verlauf gehst oder zum Lauf und den umbauen willst, brauchst du überall ein Level dazu, ein gewisses. Naja, aber mit denen kann ich leben. Warte mal. Rüstmeister braucht ma da. Jetzt schau ich mal nur grad. Im Endeffekt Glück. Jetzt schau ich nur grad. Zusatztaschen, erhöht die Traglast. Machen wir das. Ja, schaut schon bei weitem besser aus. Okay. Es bleibt uns nichts anderes über. Wir müssen jetzt vorerst einmal diese eine Mission abbrechen. Diese hier. Und ich habe eine andere Idee. Weil ich weiß, je südlicher dass du gehst, umso schwieriger wird's. Lasst uns einmal da herreisen, zum Starlight Drive-In. Ja, weil wie gesagt, bis zum Überlebensmodus haben wir noch ein bissel Zeit, bevor ich da umschalt. Ich weiß es selber noch nicht, in was für Richtung dass wir gehen wollen. Nur die große Frage, was für Gewehr dass wir mitnehmen. Kronkorkenmine, die Molotovs lassen wir da, Powder Charge lassen wir da. Lassen wir auch da. Weg, weg. Der hat ein bissel mehr Präzision. Das Problem ist aber. Weg damit. 37. Weg. 46. 46. Weg. Die tun wir auch weg, die brauch ich aber nicht. Okay, dann werden wir uns jetzt einmal das Jagdgewehr mitnehmen. Wir sollten uns eigentlich jetzt einmal nur auf unsere zwei Waffen konzentrieren, beziehungsweise auf die zwei Level, die wir eigentlich. Wir nehmen das einmal mit zur Vorsicht. Man weiß ja nie, was wir noch brauchen. Behälter. Passt. Wo hab ich den Rest vom Wasser hin da? Da is es. So viel Wasser brauchen ma, glaub ich, gar net mit, oder? Ja, so blöd wie ich bin, nemm ma lieber alles mit. Das haben ma noch net einmal gekocht. Also wurscht. Brahmin Steak. Ja, mit ein bissel an Rad müssen ma leben. Kartoffelchips. Die Kaugummi tun ma weg, Klingenkorn tun ma weg. Die zwei nemm ma mit, den nemm ma mit, den nemm ma mit, den nemm ma mit. Leguan-Bissen lassen ma dabei da. Die Döner nemm ma dabei mit. Wir müssen sowieso, ich muss sowieso anfangen, ehrlich gesagt. Jetzt soll ich mir überlegen, wie weit geh ich. Ah, siehst, das könnt ma auch nehmen, da haben ma fünf Stück dabei. Wir müssen uns sowieso überlegen in Zukunft, was nehmen wir mit und was lassen wir da. Was hab ich denn das für Cola weggehaut? Max AP. Geht mit. Strahlung widerstehen? Na. Die lassen ma auch da. Die RadAway nemm ma mit. Radioaktives Wasser. Brauchen ma eigentlich net. Weg. Salisbury Steak, schimmliges Essen. Slocum Joe Grütze lassen ma auch da. Stechflüglerfleisch lassen ma da. Sunset Sarsaparilla, das lassen ma auch zur Vorsicht da, lassen ma auch da, lassen ma auch da. Ultra Jet. Weg, verstrahltes Blut, bla bla bla. Haben ma dabei auch weg. Die können ma mitnehmen. Haben ma die auch weg. Gut, wir wären jetzt eigentlich einmal so weit ausgerüstet. Wieso tut der die da einer? Dann tun ma mal das Diverse, was ma net brauchen. Connys Notiz, okay, is auch a Quest, das hab ich net gewusst. Wart a bissel. Das Addictol wiegt was. Interessant, ja. Ich schau nur grad, wo ich Gewicht sparen kann. Passt. Dann werd ich die ganze Chose jetzt da a bissel unterbrechen. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Unser Charakter wird sich jetzt a bissel hinlegen. Also na. Die nutzt uns noch nix. Is wurscht. Wir müssen sowieso einmal looten und grinden. Grinden, ich sag das so ungern. Es tut mir leid, aber jetzt im Moment können ma mit Charisma eh net viel anfangen. Und die Wahrnehmung werden wir aber benötigen fürs VATS. Unser Charakter wird jetzt zwar auch schon wieder der größte Dulli. Na, net einmal. Sag, Mädel, Hast du? Die hat ja. Linker Arm, linkes Bein, rechter Arm, rechtes Bein. Gib her den Scheiß. Rechter Arm. Weg damit. Ja, tragen kenne ma aa mehr. Wart amal kurz, wie schauen ma dann jetzt da aus? Okay, man, sie muss da noch a bissel was dazu kriegen. Aber fürs Erste. Was war das? Linker Arm. Rechter Arm. Also na! Ja, Entschuldigung, dass ich da jetzt a bissel was dummscheiß. Aber du hast gesehen, was wir für Probleme haben momentan. Was haben wir da? 2,4 für den linken Arm. Ja, der linke Arm. Rechter Arm. 3,3. 2,4. Ja, dann nehmen wir das. Weg. Ja, und dann haben wir da jetzt zwei weg. Ja, perfekt. So, dann. In der nächsten Aufnahme Was werden wir in der nächsten Aufnahme machen? Vielleicht reisen wir nochmal zurück. Ich will die U-Bahn-Station nochmal vorerst nur mal einschauen, ob unser Charakter jetzt wenigstens a bissel was mithalten mag mit die Burschen und Mädels da unten. Maulwurfsratten, Wasser, Addictol. Da haben wir da dabei, das haben wir da dabei her. Und das ist ein besonderes Highlight, das haben wir da dazu. Ich hab das so, ich lüg dich nicht an, ich hab das so, das Spiel an sich selber hab ich mir so auch noch nie vorgenommen. Also bitte nicht böse sein, das ist für mich eine kleine Premiere. Also dann, wir sehen uns das nächste Mal wieder und dann probieren wir's nochmal in der U-Bahn-Station. Genau, bis zum nächsten Mal und ich hoff, du hast a bissel Spaß gehabt. Baba dabei.